Blung hlâo kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang. Tơlơi pơhing phrâo mơ̆ng anih ataih ƀuôn kơpưi mơ̆ng čar Thái Lan, mơthưr hyu, djăp anih djăp kwar kiăng kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng, ƀuh abih bang bruă kơ tơlơi hơdip. Ƀing phung lŏn čar rŏh, lĕ tơ phung lŏn mơnuih mă bruă ngă sat kơ mơnuih lŏn čar pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn tơlơi anai mơi mơdah tơlơi yơh lĕ, abih bang bruă hơdră arăng kơsem dlăng, lĕ hơdră kơ tơ ñu kơnuk kơna rŏh, dŏ ngă kơpĭ kơpet pô phŭn pô lŏn, ta ƀuh lŏm ta tơlơi dleh dlan. Anŭn yơh tơlơi anai abih bang tơdah sa boh čar ƀu thâo lăng ôh mơnuih pô phŭn pô lŏn hiư̆m pă đăm jing. Yua anŭn ñu dơ̆ng kơ nao tơlơi răm rai. Yua anŭn tơlơi pơhing phrâo Jrai New Free grăp hrơi mông đŭng hăng tơlơi mơdah ƀu hmâo pơdơi hrơi mơnit ôh. Kiăng kơ ană ƀuôn sang kơsem dlăng, ƀuh tui, đah tui, lĕ ƀuh klă kơ tơlơi čăm piêng lŏn ala, čư̆ čan kyâo pơtâo phung djuai mơnuih. Ră anai kơmơi kiăng mơdah pơtă kơ ană ƀuôn sang pô hlơi mă tơlơi pơhing, lĕ dơ̆ng kiăng brơi mă hăng tơlơi geh găl, lĕ dơ̆ng mơdah ƀu hmâo kah tơlơi pơhing anai ƀôdah tơlơi pơhing adih ôh. Yua dah mơi ƀuh kơ tơlơi ră ruai hăng tơlơi met wa, ayŏng adơi plei pla kơ tơlơi tŭm klum anai lĕ ta ƀuh. Tơlơi mă tơlơi pơhing anai lĕ lu tơlơi pơnač, lu tơlơi pơhil, lĕ dơ̆ng tăp năng pô ñi kơ tơpul anai ƀôdah ñi kơ tơpul adih. Tơlơi anŭn brơi tơ ih pơdơi, abih bang ayŏng adơi ah, met wa, ană mơ̆n plei pla. Tơlơi pơhing dah ih ƀuh sa čô mơnuih, ih sa čô mơnuih Yuan iâu đại diện, brơi dlăng tơlơi geh găl. Anăm mă tơpul ôh, anăm lĕ tơpul anai ƀôdah tơpul adih ôh. Pô mă đô pô mă tơlơi pơhing anŭn lĕ ñu khŏm dŏ tơ̆ng yŏng. Pô ƀơi kơbiă kŏ pô anŭn tăp bơni yơh. Khă dah hrơi tăm brơi blan tăm dih, ñu ka hmâo nao ôh, ră anai ñu nao tăp bơni mơ̆n. Anai tơlơi yôm kơ abih bang mă bruă tơlơi tơpul kiăng djru ƀuôn sang. Anŭn yơh grăp hrơi mông kơmơi mơđung hăng tơlơi dleh kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Lu tơlơi kơƀah. Yuan lĕ ih thâo. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, rŏh ta mơ̆ng ơi yă đưm đă hlâo adih. Rơnŭk anai lĕ ñu yap cơ hội kơ ñu laih, met wa ayŏng adơi. Tơdah ta hmâo tơlơi pơrŭng, tơdah ta hmâo tơlơi pơhil lĕ, mông anai yơh ñu brơi. Kơ̆t ñu hmâo, ñu brơi prăk, ƀôdah brơi bruă mă kơ ñu pô, čang čai, ih dŏ ƀơi plă tơngan kơ ñu pô. Anŭn yơh anai čar arăng ih ƀuh yơh, kơ rĭm hrơi, rĭm blan, rĭm thŭn, čar Mi iâu ƀing tơpul Yuan rŏh anai lĕ hiư̆m pă. Ñu pơdah kơ bruă định kỳ kơ tơlơi bruă mă. Lĕ dơ̆ng hăng tơlơi soh sat tơ ñu ngă ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Anŭn ih ƀuh kơmơi mơdah hrơi tăm brơi lĕ hrơi anai kar kaĭ mơ̆n jing lơ 3 blan 11 anai, ta ƀuh tơpul kơ ơi Mơtuôt ñu hmâo nao ur krao ăt sem kru kơ rơman mơ̆n. Lĕ dơ̆ng mục sư Jen ñu nao mơ̆n. Lĕ lu ayŏng adơi ta nao mơ̆n, nao hrŏm hơbĭt. Hmâo pă boh dêh ƀơi nao ur krao anih Washington DC. Nao ur iâu laĭ, lĕ nao ur krao pơ anŭn yơh. Hơget ñu nao, nao pơdah ană ƀuôn sang. Kiăng arăng yap sa čô, kiăng arăng thâo krăn jing pô phŭn pô lŏn. Lĕ dơ̆ng ƀuh klă tơlơi kơ pơdah kơ bruă Yuan mă krư̆ čăm piêng pơdjai kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Yua anŭn yơh arăng pơdah bruă ruai. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu ƀu ƀuh ôh, thâo mơguah hăn hrơi anai lĕ ñu ñi kơ pô anai, hrơi gih lĕ ñi kơ pô adih, abih bang bruă tơlơi pơñik ta lĕ ñu ƀu găl ôh, ta ñik, yua kơ ta ñik ƀing ƀu thâo mă bruă anŭn, ta ƀuh kơ ñu. Tăm brơi, tăm brơi adih ta lĕ kơ ñu, samơ̆ truh hrơi anai lĕ ƀuh rup ñu, ta bơni yơh. Yua anŭn yơh tơlơi yôm kơ ta. Ta ƀuh ƀu djơ̆ ñik, ƀu djơ̆ hil, nač ñu ta ƀuh lĕ yua ƀu mă bruă. Ta lĕ kơ ñu lĕ yua ƀu thâo gum gôp. Ta pơdah lĕ kơ ñu lĕ yua ñu ƀu thâo pơlir. Yua anŭn ta pơdah. Anŭn đa lĕ ƀuh kơ anăm ƀuh kơ mơi, mơi hmâo soh, đa anăm lĕ kơ anăm lĕ kơ mơi. Mơi hmâo ngă sat kơ arăng ôh. Djơ̆ yơh, ta hmâo ngă sat kơ arăng lĕ samơ̆ ta ƀu hmâo ngă, jing ta ngă sat kơ arăng mơ̆n. Ta ƀuh ană ƀuôn sang, ană plei pla, čar kơmar, ană tap rin ƀun lum ta tơlơi soh sat. Samơ̆ hiư̆m pă. Ta ƀu hiăp, ta ƀu lĕ ôh, jing ta đŏng lua hăng cộng sản yơh. Yua anŭn tơlơi anai mơi ƀuh mơi hơ̆k mơak mă djăp tơpul nao, mơi bơni. Tơpul Y Tuen mơi bơni mơ̆n. Tơpul mơi Čăm nao mơi bơni mơ̆n. Tơpul ơi Mơtuôt nao mơi bơni mơ̆n. Bơni abih bang yơh. Ană ƀuôn sang ta thâo khăp. Lĕ dơ̆ng tơpul Yuan dơ̆ng nao pơdah kơ tơpul ngă sat ƀing tơpul ñu, Laih dơ̆ng ñik ñak kơ Yuan, dăng tơpul Yuan ñu mơi dlăng mơi pơdah mơ̆, pơdah pia. Mơi lĕ jing abih bang tơpul mă bruă mthưr kơ bruă ƀôn gum tar ƀar anih, pơdah đĭ kơ tơlơi soh sat Yuan. Yua anŭn arăng mơi brơi ih sem dlăng tơlơi kơnuk kơna Yuan anai, hăng tơlơi ñu pơdah kơ bruă ƀôn gum, laih dơ̆ng arăng chỉ trích ñu Mi, ñu iâu đối thoại nhân quyền với Việt Nam, ñu iâu thúc giục yêu cầu Việt Nam, ñu iâu pơtlaih ƀing mơnuih tŭ sơkrư̆ mơnă. Yua hăng tơlơi đaŏ, laih hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơtrĕč kơ tơlơi ruă ruê anai. Làm của bà Trang và các nhà báo khác rất cần thiết để xây dựng một xã hội thịnh vượng và kiên cường. Họ giúp xác định và giúp cộng đồng địa phương có tiếng nói trong việc giải quyết các thách thức như ô nhiễm môi trường, tham nhũng và tiếp cận các nguồn lực công, bà Zeya nói. Ngoài ra, bà còn kêu gọi Việt Nam giảm bớt những hạn chế quan liêu nặng nề đối với xã hội dân sự, thúc đẩy hệ sinh thái kỹ thuật số, tôn trọng quyền tự do ngôn luận và tạo môi trường thuận lợi cho các tổ chức. Yua anŭn ih ƀuh laih mĕt wa ană tring plơi pla kơ tơlơi arăng pơdah tơ ñu lĕ arăng iâu ñu ký định kỳ kơ tơlơi mă bruă hăng tơlơi kih kal tơlơi phiăn mơnuih. Sa lăm mơ̆ lŏm ta kơ tơlơi ñu ngă ƀu hmâo ngă tui hăng tơlơi phiăn quốc tế ôh. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô kăn tŭ ư lăm mơ̆ kơ tŭm klôm kơ ñu pơrai ƀing tơpul mă bruă hăng tơlơi kih kal. Yua anŭn rơkăp hrơi mông ƀing čar rơngiao thúc giục tơ ñu kiăng pơtlaih, laih dơ̆ng kiăng hmâo rơngai kơ tơlơi phiăn kơ mơnuih. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ tơ. Phi chính phủ hoặc tổ chức xã hội trong và ngoài nước. Việt Nam hồi tháng 9 đã nâng quan hệ với Mỹ lên đối tác chiến lược toàn diện, là mức cao nhất trong hệ thống cấp bậc quan hệ ngoại giao của Việt Nam. Tuy nhiên, nhân quyền tiếp tục là chủ đề mà đôi bên còn nhiều khác biệt. Theo quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Hoa Kỳ - Việt Nam, việc thúc đẩy nhân quyền là một yếu tố thiết yếu trong chính sách đối ngoại của Hoa Kỳ và là yếu tố quan trọng cho sự can dự mở rộng của chúng tôi với Việt Nam, Văn phòng Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết. Chúng tôi cam kết tiếp tục thảo luận thẳng thắn và dựa trên kết quả với chính phủ Việt Nam về vấn đề này. Mỗi tin báo tố cáo tham nhũng đã hoặc có thể sắp xảy ra sẽ được chính quyền thành phố Hồ Chí Minh thưởng lên đến 10 triệu đồng. Chính quyền cùng xây dựng thành phố, khai thác. Ông Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken ngày 3 tháng 11 cho biết ông đã kêu gọi các nhà lãnh đạo Israel cho phép tạm ngừng bắn nhân đạo. Israel đã áp đặt một cuộc băm Anŭn ñu ruai gah čar Israel anai mĕt wa, anŭn tơlơi mơi kiăng tŭm tơlơi yăt lê, ruă ruê. Hăng kơpul djuai mơnuih ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi lŏn čar ƀơi lŏn anai hmâo tơlơi rŭng răng prŏng. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀu thâo krăn ôh tui hăng tổng thống đưm laih ih dah ƀing ih sem dlăng tơlơi video kơ mơi hmâo ruă ruê tổng thống Mỹ, George Bush, laih dơ̆ng tổng thống Obama, kiăng tơ ƀơi tlôn anai tổng thống Donald Trump, laih kiăng tơ tổng thống anai Joe Biden. Tổng thống Obama kơt ñu lĕ 2020, 2021, laih dơ̆ng mă bruă ră quay trục gah Đông Nam Á. Mơ̆ng quay trục gah Đông Nam Á kơt ñu mă bruă, mă bruă về vấn đề kơ nhân quyền, laih dơ̆ng về tôn giáo. Ñu yơh. Đon kâo. Yua anŭn ră anai kơñăm ta ƀuh thŭn anai lĕ blan anai ta ƀuh kơñăm ră mă bruă kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi kih kal đa mơnuih ta ƀuh ñu kơtang mă. Yua anŭn mơ̆ng thŭn anai lĕ ƀu hmâo pơdơi ôh arăng iâu kơnuk kơna phung roh. Ăt hmâo pơdơi lĕ mơ̆ kơ tơlơi rŭng răng ƀơi lŏn čar Việt Nam hăng tơlơi lŏn čar tơpơngư Tây Nguyên ta pô ră anai hmâo tơlơi čŏk hia djai mơnuih lăm blan 11, lơ 6. Hlâo blan 6 dih, pap ñe. Lơ 11 blan 6 anŭn, hmâo tơlơi djai mơnuih, hmâo dua boh anih trụ sở anŭn. Yua anŭn kơ tơlơi tŭm klôm ta ƀuh ta kơsem dlăng, abih bang bruă, tơdah ta tŭm klôm ta pơñen, abih bang tơlơi anŭn ta hmâo rŭng răng ôh yua hơget, kơñăm bruă anŭn tăm arăng tŭ mă bruă. Kơñăm bruă anŭn tăm arăng tŭ mthưr kơ ană čar kơmar ta ră anai lŏm ta kơ tơlơi tŭ čŏk hia. Anŭn anai lu ayŏng adơi đa đa lĕ pôl anai dih, djơ̆ pô dih, djơ̆ pô dih, abih bang ană čar pê djơ̆ sel đôč samơ̆ ră anai ană ƀôn sang ta hơnai tŭ črôk lian ƀing tơpul Yuan tơ ngă mơneč, kiăng plư kơ ană ƀôn sang ta, kiăng pơrai tơdruă, kiăng lui tơdruă, kiăng hil tơdruă mĕt wa. Pơ Mi pơrai pơ Mi mơ̆n, pơ Việt Nam pơrai Việt Nam, pơ Thái pơrai pơ Thái mơ̆n. Yua anŭn mơi grăp hrơi mông mơi mđung hăng tơlơi yăt lê anai. Kiăng mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta kơsem dlăng pơñen, ƀuh pơklă, abih bang bruă ta anăm lăng kơ bruă kơ ñu mčŭt ta ôh. Laih dơ̆ng sui thŭn jun blan mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă mĕt wa khua mduôn ƀing rơgơi kơnuk kơna djai laih yua tơ ñu. Djai laih ană ƀôn sang ta hiư̆m pă ta ră anai ta pơmĭn mơ̆n. Ta ƀuh laih, ta thâo laih hiư̆m pă lĕ. Brơi thâo pơñen. Drơi jăn ih có thể ñu tui mă Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ có thể ñu tui mă krư̆ ih, čăm piêng ih, pơdjai ih. Samơ̆ bơngăt ih ñu tui pơdjai. Tơlơi pơmĭn ta ñu tui pơdjai. Yua anŭn hmâo kơjăp atur kơ tơlơi krŭ. Tơlơi krŭ ƀu djơ̆ krŭ bơmbah, tơlơi pơmĭn, tơlơi bruă ngă, hăng tơlơi mơdah. Yua anŭn, sa lu mơnuih ră anai tơlơi thâo krŭ bơmbah, tơlơi pơmĭn hmâo ôh. Yua kơ kơmơi kiăng lĕ anŭn, tơlơi pơmĭn ñu lĕ mơ̆ng bah ñu lĕ thâo krŭ, thâo hil kơ Yuan, thâo nač kơ Yuan. Samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu dih lĕ, hiư̆m pă, bưp tơlơi lông lăng ñu lui ta biă. Tơlơi anŭn ta huĭ ană mơnuih ta. Yua anŭn mĕt wa ayŏng adơi plơi pla hăng tơlơi khăp ing kơmơi mơnit, mơnit anai, mơdah tơlơi yet lê. Hmâo mơnit dơ̆ng kơmơi mơđung tơlơi ră tơlơi lu kơ tơlơi ƀuh ră anai, hăng tơlơi truh ƀơi lŏn čar ta kơmar anai. Bơni abih bang.